Caum pua tag kis no sawv ntxov tsaus ntuj los, caum pua pem tseem txiv qab tsev, pem qab looj fais lawm. Caum pua pem los rau puag nram hnab cas puag nram roob Kub Yes, ces yawg muj nram no ces yawg hnov ces yawg lam ces yawg tua tes hnov yawg tua laib nram no, mus saib npua lwm loj npaum cas. No, tiag tiag li. Deb li. Tsis deb mus ze yus deb yus xwb. Yeej khiav pom ko tib no puag pem tuaj, deb mus no. Tiam sis twb yuav txog mam thaij. Deb tag kev. Ua cas ua heev kiag lawm, tsis tau li cas lawm. Pab, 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 ib, ob, cuaj, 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 cuaj. Ua, mas yus, ua. Siab rau, ntog teeg. Qhov nej pom no, loj tiag tiag. No tshaj plaws, no zov xwb, no zov tom cov xwb no. Muaj siab rau ob npau taws rau. Tag kis no los ob npau taws rau. Xab maj muab luaj kiag, tus fli tes los loj kawg thiab. Tawm plaws yam nkaus ntej, tej tawm ntawd tawm no tawm, yog tawm no ntej lawm. Los txog taum ciaj ciaj ntawm tod, tau ib tug no na. Yawg npawg pav kuv pav lawm, xya tus aub kiag, caum ntev kiag lawm, kiv ntev tiag tiag lawm. Ua ua los thawj kuv thiaj tau. Tus no kuv tus txiv aub yees me na, tus aub yees loj. Yees yees yees, sub sub. Tav li aub tos ntev no yog nyuam qhuav nqa xov tooj los. Tos pab yawg ua heev heev. No pab muab tos tua, tua raug taub hau no, tua raug taub hau. Haib thiab lom zem tiag tiag lawm. Thaj tsam 4 cheej tawm 5 cheej na yom. Loj kawg thiab. No yog aub caum ib pliag thaiv thiab. Cia kom, cia pab no poob qab deb tsawv, niag npua ua ntej pab no tsawv kuv pab cia los lav. Kuv tias koj caum los kuv pab kawg laib lav. Tes tsa li teb, ces pham tsa li ces tes ces toj kiag puag pem ces pab lawv qab pab ces pab lawv qab plaws pham. Tawm plaws pham ntej, thaum kuv teb tag nrho ces teb tag nrho ces niag yees los tawm plaws, yees tawm plaws, niag no tawm plaws, niag no tawm plaws tas niag no ces pab no ces los tid kiag no pham ceev sim neej tas tawm plaws, tawm pham tas tawm no, tawm pham tas tawm daj los, daj dawb, tawm daj dawb tas ces mam tawm no, no tawm tas kuv tias cov tsis pom koj niag ntawm uas no ces nyob pliag no yawg mam los, yawg mam los ces thaum ntawd tseem ciaj ciaj muab aub yees lawm. Koj pom tag no du lug no, muab ces kiv no. Lug lug, hav qhauv ntsoog ntxaws xwb, muab kuv aub yees nkaus nrad. Dai liam, koj pab yuav tseem mus tim yav npua ciaj ciaj mas yog phab los txog kiag phab tsis ntshai toj li taub hau. Dai liam, cov ciaj ciaj ces twb yog raug taub hau los tim na. Tuaj pem, tuaj pem khiav los no. No koj los lawm na. Rau sab tes dam. Nram lub noom loj nram cov phiab. Kuv nram kuv qw kuv txhub ua ke no na nce toj teb pem thooj xim qab tsev pem, pem thooj xim qab tsev cov qau ha. Tej lub txog pem kuv tsis nram zaj nram zaj nram zaj pem cov npoob loj pem. Loj kawg mas npua ntsuag. Hnov npua dhia. Txhub ua ces ua yeej tsev. Yeej yeej yeej, sub mi. No kuv tus txiv yog aub yees me na. No tij laug tus, tus txaj qw. Me nyuam aub ib xyoos. Tawg. Peb sib coj los saib li no xwb lwm zaus peb tuaj caum dua los mam saib. Peb tua lawm, txuj no peb tua lawm ob peb tug kiag, ob peb xub liam. Tsis laib los txhawj, ob nyuag nplaum tas li chim no. Yuj cev es dej kiag los puag rau yim los, puag nram dej lub dej tshuam los, dej kiag. Niag tshuav loj ze dav tsib tau na. Tim aub, tim aub, aub tag npab ces ntsoog tas li. Aub kuv ev no qus. No mus phau tus dub. Tshwm kev. Cas cawm. Ua dag vog xwb, ncaj npua yuav cas zoo no. Toog nta tsawv xwb tsis me xwb.